Broru i ciciri, signore? Ti sei resa conto della brutta figura? Certamente. Bene, allora spiegami cosa speravi di ottenere. La cosa ti scoccerà, ma quel ragazzo mi piace e scorreggia da Dio. Sei contenta di aver partecipato a queste emerite stronzate? Non l'ho fatto col cuore, è stato il culo che mi ha guidato. Tu ne saresti capace? Ma che cazzo dici? Ma come cazzo ti permetti? Brutta stronza, petomane, sputacchiera di merda! E tu sei convinta che io non sia in grado di scorreggiare e sgraccare come un vero lama? Eh? Tu lo sai che io sono stato un campione mondiale, anzi universale, di scorregge? Te ne sparo una in faccia? No. Bene, allora ascolta. A cu vai?